he's like, go on. Super clearly, oh. Góð kvöldi, kæru vinnir, verðu velkominn að víðtækjunum, tækjunum sem eru að horfa á, hvort það sem þið séu strætó í símanum ykkar eða heima í tölvunni eða á sjónvarpi símans, skiptningu máli, bara þið eru aukstar og þið eru vonandi að plana jólin, fest á jólaborðum Íslendinga árið 2020, hashtag, svona, og í dag þá ætla ég að byrja á því að kynda ofnin 180 gráður undir og yfir hita. Ég ætla að búa til kúrbít. Kúrbítsstangir sem eru kryddar með allskyns góðgæti og parmesan. Ég ætla bara að byrja að telja í þetta. Jólaljósin eru þarna, ofnin er þarna að kynda sig og teljum í þetta. Timjan, salvia, svartu pipar, kúrbítur, svo erum við með parmesanost, salt, ólufolíu. Þetta ekki salt og sumt eða skoða inn í bókina sem ég var búin að skrifa hennar hjá mér. Komið. Byrjum að ég að búið til stangir úr sem kúrbít. Tökum raskatið af og hausinn. Svo tökum við helminga til helminga svona hvað ég sá þetta á Instagram ég skal alveg viðkynna það mér langar að pröfa þetta sjálfur sína hvernig á að gera þetta á mína vegu og ég held að þetta bara passi ógæslega vel með það sem ég ætla að gera sem loka matur eða svona aðalréttur. Já, ég að stela þessu. Byrjum að taka nokkur salvíublöð. Ríkala góð líkt að þessu. Mikið jóli í salvíinu, finnst mér. Nokkrum time blöðungum henni út í. Smátt. Með litla gurnum. Ekki stóra gurnum. Svona eitthvað. Blöndum þessu saman. Berum ólufolíu yfir það alla. Svo best að vera með svona fat sem hún getur sett svona rist yfir. En ég á ekki svo leis. Þannig að ég ætla að gera þetta svona bara. Gerum þetta svona. Svona, akkurat. Svo geymi ég þetta, nota þetta fyrir ekkert pastarétt. Þetta verður búinlega ógeðslega gott. Það verður ræðislegt. Inn í ofn. Á forhitaðan ofn. 180 gráður. Við sjáumst bara eftir 20 mínútur. Herðu, 20 mínútur linar. Þetta er bara að vera tilbúið. Allan orðin unæðslega líktinni, sko. Svona. Ég þori ekki að borða þetta strax. Það verður eitthvað hættulegt. En ég ætla að reyna eitt. Taka eina úr. Þá kannski... Ég klúraði einu. Ég setti á undir og yfir hita. Setti bara beinustu leið og broil. Eða þú veist, bara... Þá, að því að núna finnst mér eins og ég sé búin að elda, sko, kúrbítinn aðeins og mikið, aðeins og mjúkur. Því ég væri til að fá krönsi frá ostinum og krönsi frá kúrbítinum. Já.
Já. Beint og bróil. Nú voru þetta aðeins mjúkt. Eða þú veist, svona grill. Og þið þurfum ekki að hafa ágjur á þessu. Sér þetta fyrir mér með gulrótunum. Það var svakalegt. Já. Ég segi bara bless bless. Takk fyrir að horfa og bara sjáumst eftir nokkra daga. Mmm.